Amañ evit kontañ deoc'h istor Jakez Donald. Ur wech e oa un den anvet Jakez Donald. Met an den-mañ en doa daou bloaz warn-ugent hag e veve c'hoazh e ti e mamm. Ur wech emañ ma lavar dezhañ Jakez, warc'hoazh mont a ri da labourat. Komprenez 'peus mat, Jakez? Ya. Ket da labourat. Hag mont a ra Jakez da gousket. Kokoriko! Jakez, mont a ri da labourat. Pa vo ur marc'had, e vo lâret ganit. Piv 'neus labour evidon? Piv 'neus labour evidon? Ker marc'had. Hag Jakez ez a er marc'had. Piv 'neus labour evidon? Piv 'neus labour evidon? Me! E vo displaset an estajerenn-mañ amañ hag emañ amañ. Komprenez 'peus mat? Ya. Ok. Hag tout an devezh, Jakez e oa o labourat mat. Hag e fin an devezh en oa mat labouret Jakez, labouret 'peus mat. E roan dit ul lur. Trugarez. Hag Jakez oa teu er gêr. Met e oa ur pont gant ur stêr el lein. Plouf! Hag plouf. Salut. Tant pis, ne vo ket a lur. Hag e atao e ti emaon. Daou, daou, daou. Ya, Jakez, petra 'peus kaset dit ar wech-mañ? Ba, ul lur. Pelec'h emañ? Ba, ba ar stêr. E perak? Ha peogwir 'm eus c'hoariet ganti. Ok, Jakez, met... Bon, warc'hoazh e vo lakaet ar pezh e vo roet dit e-barzh da chakod. Ya. Komprenit 'peus mat? Ya. Ket da gousket. Kakorego! E-barzh da chakodenn, ya? Ker marc'had. Hag Jakez a za d'ar marc'had. Piv 'no labour evidon? Piv 'no labour evidon? Me! Ar wech-mañ e vo goro ar saout. Ya? Ya. Tout an devezh, hein? Ya. Ar Jakez o goro ar saout tout an devezh. Jakez, labouret 'peus mat. E oan dit ur podlad laezh. Ah, trugarez. Petra he deus lavaret mammig déjà? Ah ya, me chakod. Hag Jakez, o lakaet e-barzh e chakod, met re vihan e oa. Hag e lakae memes tra. Setu. Hag oa tont ar gêr, tout content e oa Jakez. Hag plouch, plouch, plouch. Daou, daou, daou. Ya, petra e peus gaset din ar wech-mañ? Ba, ur podad laezh. Mais pelec'h emañ al laezh? Ba, amañ. Met Jakez... Bon. Ar wech o tont, e vo lakaet se war ta penn. Ya? Ket da gousket. Kokoriko! Bon, e-barzh, war ta penn, ya? Ya. Ker marc'had. Hag Jakez, ez a er marc'had. Piv 'no labour evidon? Me! Alors, e vo diplaset... Enfin... C'est le beurre. Ah, hag e vo troet ar... Ribot! Hag e vo ober traoù brav e war ar an amañ, ya? Ya. Ok. Hag tout an devezh, Jakez, e vo o treiñ ar ribot hag o ober traoù brav war al laezh. Jakez, labouret 'peus mat, e roan dit un amann. Trugarez. Petra he deus lavaret mammig déjà? Ah ya, war ma fenn. Met an deiz-mañ e oa re tomm, tomm, tomm-tre. Hag an amann e oa o teuziñ war e benn, war e blev, war tout an e dilhad. Hag e oa Jakez oa teu er gêr. Daou, Petra e peus, Jakez? Ba, amann. Pelec'h emañ an amann? Met ne deus ket ken. Oh non, Jakez, petra 'peus graet? Iskis eo ma blev. Mais perak, petra 'peus graet? Ma 'meus lakaet an amann war ma fenn. Oh non, mais Jakez! E vo lakaet e-barzh ur sac'h congélation, ya? Ya. Ket da gousket. Kokoriko! Bon, e vo lakaet e-barzh ur sac'h congélation. Trugarez. Ker marc'had. Hag Jakez ez a er marc'had. Piv a labour evidon? Piv a labour evidon? Me, em eus un ti-feurm bras, em eus ur milin bras, gant am rede diplasañ ar sac'had bleud, hag krapat an diri, hag adton amañ, hag mont er-maez, adton, krapat an diri, krapat an diri, adkrapat an diri. Ya? Ya. Ok. Hag tout an devezh, Jakez, e oa o labourat mat-tre. Jakez, labouret 'peus mat. E roan dit ur c'hras. Bon, me sar conge... ah ya, ah ya, bah me sar congélation. Met ar c'hras ne oa ket kontant tamm ebet. Hag aet e oa kuit ar c'hras. Hag ez a memes tra gant traoù, gant gwad war he fenn ha tout. Jakez, petra 'peus kaset din? Met ya, ar congélation, petra 'peus lakaet e-barzh? Ur c'hras. Perak n'eo ket amañ? Eo e-kuit. Oh non, Jakez! Bon, ar wech-mañ e roan dit ul lez. Ya? Ya. Ker marc'had. Kokoriko! E vo lakaet e-barzh war da lez, ya? Ya. Hag ez a ar wech-mañ er marc'had. Piv a labour evidon? Piv a labour evidon? Met ar wech-mañ e oa ur kiger. E vo troc'het ar logod-mañ, ar yar-mañ hag ar vioc'h-mañ, ya? Ya. Troc'h. Ha tout an devezh e oa Jakez o troc'h ar gigoù. Jakez, labouret 'peus mat, e roan dit ur gigot. Ya, trugarez. Petra he doa lavaret Mammig dezhañ? Ah ya, gant ar gordenn. Setu, youp. Hag e oa Jakez o lak ur gigot en e lez. Emañ ar gigot. Hag e oa kalz a c'hras hag a fizier Mais war e lerc'h. perak? Bah, ar c'hizhier n'eo ket a-du ganin normalement. Ma deo. Hag e oa tont er gêr. Daou, daou, daou. Ya, Jakez? Ouais, sell, eux. Perak n'eus nemet un askorn? Bah, Perak eo war ul lez? Oh non, Jakez, ne peus ket lakaet ur gigot war al lez. Bah, geo. Mais perak? Bah, peogwir pa lavaret d'an dra-se din. Non, non, Jakez. Bon, ar wech-mañ e vo lakaet e-barzh paper aluminium. Ya. Ya, ket a gousket. Cocorico! Ar wech-mañ, Jakez a za da labourat. Piv a labour evidon? Me. Bon, e meus un ti forn bras, kalz a loened, ur yar, ur vioc'h, ur pimor, ret eo lakaat da zebriñ ar pimor, da kas ar vaot amañ, ya? Ya. Ok. Ha tout an devezh e oa o c'horo ar saout ivez, o magañ al loened. Jakez, labouret 'peus mat, e roan dit un azen. Ya? Ya. Ah, bah, trugarez. Ah, met Mammig he doa lavaret un dra din. Aïe, ar paper aluminium. Hag Jakez o lak paper aluminium tro-dro en an azen. Met diaes e oa war al lost hag an divskouarn. Bon, n'eo ket grevus Jakez war war al lost hag an divskouarn. Deus amañ, ma bihan. Met ur pont e oa evit mont. Ya, c'hoazh ur pont. Hag e oa ur stêr. Mais Met an azen ne oa ket roñs. Hag e rae oh, oh. Hag e oa mab ar roue, enfin e oa merc'h ar roue hag ar roue o tremen amañ. Hag Mais merc'h ar où roue est le e oa trist-kenañ abaoe bloavezhioù. Hag amañ e oa merc'h ar roue o... Mais petra eo an dra-se gant paper aluminium tro-dro o nijal hag an azen ne oa ket c'hoant. Hag hag ar roue e oa... Petra eo an dra-se mais... Bon, enfin, c'hoazh e vo Setu. Ya, ya, da welet Jakez. Hag e oa, memes tra, Daou, daou, an daou. azen, en tremen ar pont. Ya, petra peus kaset din? An azen. Ba tre, mais ket a, ket a kat tro hag petra en eus an aluminium? Ya. Perak? Ba, n'eus ket. Ba, Jakez, bon, n'eo ket grevus. Bon, ba, n'eo ket grevus. Ket a stagañ avant, ya? Hag ar paper. Ba, tenn hag ar poubelen. Kritch, kritch, Hag e oa kritch. Jakez o tenn ar paper hag e lak ar poubelen. Hag o stagañ an azen. Ket a gousket, Jakez? Hag e oa Jakez o gousket. Va c'hoazh! Mez ket da labouri. Ok? Ya? Hag... Kokoriko! Met ket, met ket, ket a gousket. Hag e oa mab ar roue. Enfin, mère ar roue, hag ar roue. Daou, daou, daou. Ah. Daou, daou, daou. Ah, ya, bez... Ar roue on. Ya. Fentus fentus tre out. Hag eñ, out a-du dimeziñ gant ma mère. Hag eñ out a-du dimeziñ gant Ya, ya. Hag an eured e oa, un eured bras-tre, hag e oa merc'h ar roue. Hag ar roue. Hag Jakez, o dañsal la tête. Ali, ar gonterien, en oa, e-barzh ar kegin, ur gastell, ur gwastell bras gant kalz a traoù mat. Bon, n'eo ket devrus. Chantilly. Un tammig. Hag e oa ar c'heginer, hag bouf! Amañ evit kontañ ar c'hanañ, e Saint-Turian, istor Jakez Donald.